لله الذي على سيد المدن سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فقال تعالى في كتابه الكريم وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. صدق الله العظيم. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل اللهم لا تدع فينا شقيا ولا محروما. Pertama sekali, sama-sama geutanyoe persembahkan pujoe syukur kepada Allah Subhanahu wa Taala yang setiap saat mencurahkan nikmat dan rahmat keu geutanyoe bandum, teumasok malam nyoe. Geutanyoe malam nyoe mandum mantong geubri sehat oleh Allah. Syukurlah kepada Allah. Sementara ramé syedara geutanyoe bak saat jinoe nyoe sakét, Ibu. Na tom teubayang lé droeneuh, watée geutanyoe teungoh meuseunang-seunang lagée nyoe, tapi na syedara geutanyoe baik di rumoh maupun di rumoh sakét. Barangkali singoh atau lusa giliran geutanyoe lagée nyan. Tuwoe tasyukuri nikmat Allah. Óh geubi keuseuhatan, syukuri keuseuhatan. Beuleu roh bak buet gét, bak buet taat tapujoe Allah Subhanahu wa Taala. Tieb-tieb watée nyang beredar, nafah nyang geutanyoe tarék dan kemudian kita keluarkan kembali, nyoe mamandum na hitungan bak Allah. Semoga saja beuleu manfaat, beuleu faedah. Siuroe akhé daripada kehidupan adalah kematian. Óh ka maté tanyoe hana nyoe geupeugah lé syedara geutanyoe, hana yum manyét. Meuseu meunoe Teungku, geutanyoe keunan nan teumandum. Óh ka maté hana lé ureuëng seubut nan, kecuali bak geumeudoa geuh. Meuseu neudeungoe ka meuninggai Teungku Yusri, kan? Jideungoe lé ureuëng gampông, "Hai Teungku Yusri ka meuninggai." Pat? Di Banda Aceh. Di rumoh sakét umpamanya. Itanyong lé awak laén. Ka trok manyét. Hana tanyong lé, ka trok Teungku Yusri. Tis. Langsong ubah. Óh ban ka trok manyét, itanyong lom lé ureuëng. Ka lheueh pumanö manyét? Hana kheun ka lheueh pumanö Teungku Yusri. Geukheun lé Teungku Imum, "Geurak manyét keunoe mangat taseumayang." Han geukheun dikeue teuk, geurak Teungku Yusri keunoe. Nyan perubahan akan mengalami hal yang sama. Maka óh biu tapreh, sebab wajéb maté. Óh ka maté, wajéb atau na konsekuensi daripada peue nyang tapeubuet lam donya, nyang gét ngon gét, nyang brok ngon brok. Hana jalan keuluar meunyoe ka udeb. Meusti tanyong lé ureuëng beubèk maté keu ban jalan Teungku Yusri, lam kitab hana nampak. Tatanyong bak ulama-ulama, beubèk maté keu ban abu, hana iéleumé peugah. Malam na cara saboh bèk maté. Kiban cara bèk maté, bèk udeb. Na udeb ka nyoe peue hana ilée. Sebenarnya nyoe kon kehidupan yang beutôi, ibu bapak yang berbahagia. Kehidupan yang benar adalah maté, nyan baru udeb nyang beutôi. Kehidupan yang sebenarnya adalah setelah mati. Óh ka lheueh maté, nyan baru udeb. Udeb nyan keuh seulama-lama hana maté-maté lé. Nyan meunan. Nyoe tapreh-preh maté teuk, watée ka geubangkét singoh, nyan hana lé preh maté. Hana maté di akhirat. Meunyoe meunan, udeb lam donya siat, antara udeb dan maté nyan tanggong jaweueb. Beu-ék tatanggong jaweueb. Jaga anggota tuboh panca indra, seulamatkan panca indra maséng-maséng. Jaroe, gaki, mamandum beuseulamat singoh, beu-ék tatheun ngon huköm Allah Subhanahu Wa Taala. Minimalkan keujahatan dan punya iktikad dan punya keuyakinan bahwa geutanyoe talakée keukuatan bak Allah, beu-ék tatinggalkan sama sekali keujahatan. Jadi, bék udeb sabe lam salah. Manusia itu memang teumpat salah dan tuwoe, tuwoe na, salah na, silap na, khilaf na, nyang kheun manusia. Tapi bék silap sabe-sabe, dari lahé sampai maté silap. Nyan kon ureuëng bu, jin. Peugah na ureuëng di gampông lôn sidroe hana gét-gét, dari lahé sampai maté brok that akai. Nyan kon ureuëng, jin, neu-eu nyoe ureuëng tapi jin jak-jak. Oh, seubaliknya neupeugah na ureuëng di gampông kamoe Teungku Yusri hantom salah, dari lahé sampai maté gét sabe, nyan pih kon ureuëng, malaikat ka tinggai gampông droeneuh. Yang benar adalah geutanyoe manusia na salah, na tuwoe. Nyan meunan mi ayah berbahagia. Yang salah, perbaiki kesalahan, jangan tingkatkan dosa, tapi tobatlah daripada dosa. Selanjutnya, mari kita yang bersalawat salam ke Rasulullah. Asai geuseubut nan Muhammad sabe-sabe neukheun, "Allahumma salli wa sallim wa barik alaih." Sigoe seulaweuet Nabi di alam barzakh. Muhammad, umat droeneuh ureuëng nyang seulaweuet droeneuh sigoe. Man Nabi geuteupeue, Nabi udeb di alam barzakh deungoe. Berikan rahmat dan nikmat kepada beliau di alam barzakh, wallahu a'lam. Yang penting Nabi udeb lam kubu. Kon udeb hi maté. Udeb hi maté dia lagée manyét meujak meunan. "Assalamualaikum," hana jaweueb. "Assalamualaikum." Ah, hana jaweueb. Hana kheun alaikumsalam. Ka hi maté ureuëng, takeuneuk tanom mantong mét-mét lanjut. Kepada Nabi, keluarga, sahabat, alim ulama yang le that jasa dalam Islam. Apapun cerita jih, nyan hana tamungkiri, nyan hana ulama. Mandum tanyoe hana dah. Nyan hana peue dak hebat that jeuet hana patéh ilong. Nyan peugah hana payah ulama. Jeuet droe, saya tidak percaya. Kemudian kepada gurée alim ulama nyang mantong udeb, pat mantong droe nyan na sampai malam nyoe, bahkan di teumpat geutanyoe, tameudoa sabe beugeulindong sabe lé Allah Subhanahu Wa Taala dari segala fitnah yang kejam dan keji di akhir masa. Kata takzim wa takrim kepada bandum gurée ulôn tuan, alim ulama nyang na di gampông nyoe dan sekitar. Yang kami hormati Bapak Camat yang telah hadir dan turut menyampaikan sambutan, kepada Bapak Geuchik, Po Gampông, pemerintah desa, sekretaris, nyang ureuëng po administrasi gampông, Hapeuet nyan anggota Dewan Perwakilan Rakyat Gampông, DPR, ya. Aneuk-aneuk dua lôn, inong dan nyan brok dalam dua. Alhamdulillah, deuh gét malam nyoe keunan kompak geutanyoe. Kompak bak dakwah, kompak khauri mulod, kompak santunan yatim, luar biasa. Lôn tamah beu teuk beukompak bak seumayang nyoe. Kompak bak seumayang, kompak jak beuet, tena pengajian, jak beukompak. Nyoe panitia dakwah ka na, panitia seumayang beuna beuntuk teuboh teuk. Beuna, beuna, beuna ureuëng jak peugoe, "Hai seumayang, hai seumayang, hai seumayang, kai bang, kai bang," beuna ureuëng peuingat. Jameun na ureuëng tuha lam gampông, "Hai bèk laloe lé, jak seumayang, jak seumayang, jak seumayang." Walaupun han jak ureuëng tetapi di, "Terima kasih Pak, terima kasih Abu." Jameun nyoe ban peugah meunan tajak rata rumoh. "Jak seumayang, kajak juga. Ka keumbok. Kacok di syurga." Cukup insya ka ureuëng akhé masa. Nyang geubi bala rata sagoe. Nyoe gohlom habéh tajaweueb bala jih ka trok. Nyoe lôn kalon seulama nyoe na peurunoe lôn pantau di daerah geutanyoe. Padé ka parah lom sangkam geusong. Na panen ka daerah nyoe gohlom. Daerah-daerah ka panen. Bak keunan keusalahan pih le that ka tanyoe. Raseuki ureuëng gasien tan lé sinan. Hana lé jeuet ureuëng peuteungoh padé meubeuôk pih. Sayang ureuëng gasien rhot ie mata aneuk yatim. Óh lheueh nyan ka mulai sukat pakat nyan jeuet tangai padum neuboh. Inan ka neusukat, inan ka neupeuék kilo, inan ka neupeubloe, nyan salah cara. Puwoe rumoh lé kiban ureuëng jameun, ureuëng awai, geupuwoe padé, geupeusijuek padé ilée. Geukhauri beuh, walaupun sidroe dua kru seumangat ngon dua. Nyoe tanyoe ipat bak teungoh blang tatimang, kana céng-céng inan, nyang peue kan beugét. Sidroe ureuëng peubuet lagée nyan, mamandum geubri bala lé Allah Subhanahu Wa Taala. Nyang meunyoe carông tanyoe beukah tadong lam blang, tatheun peunyakét tahah bah. Takheun bak peunyakét, "Oh, tamong keunoe, bék tamong ateueh padé." Nyang keujeuet mandum meusyukur keupada Allah Subhanahu. Hana meucéh mandum nunggu. Sidroe mantong hana boh jakeuet, mamandum masalah. Baik tanyoe ban geupeugah pengumuman di gampông, nyoe watée boh jakeuet, tinggai 3 minggu teuk kheun Teungku Imum. Seuôt ureuëng gampông nyang boh jakeuet, meusidroe han silap. Beureugen jih. Han silap sagai. Beusilap Teungku Imum, sang-sang jak tanyong keu Teungku Imum. Salah persepsi geutanyoe ureuëng syik meutuah ayah yang berbahagia. Mudah-mudahan bina syedara lôn nyang deungoe ceuramah nyoe, baik langsung maupun lewat radio, nyoe deungoe beujujur, karena lôn peugah dari hati yang tulus demi kebaikan geutanyoe. Kaum muslimin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, watée ka ibang maghrib nyan bék lé sajan padé. Beungoh-beungoh di lam blang, lheueh seumayang suboh jak saweue siat. Meuseulaweuet-seulaweuet sira neujak dalam bak zikir, lakée, "Ya Allah, nyoe seucara adat ka lôn piôh boh, raseuki hana keupeue po." Bék teukaboh. Nah, rot ka deungoe. Nyan na meunan ureuëng dalam masyarakat. Pi kai gampông tanyoe, gampông gob. Ai, jadi peugah gampông nyoe, gampông gob tapi keujadian. Papan na dakwah di gampông gob lom, gampông gob lom, pat gampông gob. Enti tamita lam gampông gob. Langét ini. Ada peugah gampông nyoe, gampông nyoe nintreuk. Nah, nyan meunan mi ayah berbahagia. Kiban jih takheun keu istri, enti keu gob, lagak that padé, alhamdulillah. Semoga beujeuet keu raseuki geubri lé Allah. Nyoe ata Allah, kamoe peutimang sagai. Nyan roh biasa. Geutanyoe meukat nan cit bai jak, geutamong goe eu lam keudè barang jai, geuthat le barang, mingguan ka u likot ka leunik barang that jai ka barang. Tanyoe cit ka biasa bagi meukat. Minggu keu meututong tu. Meutumpok lah bèk, ya Allah. Ka tinggai abée aku peujok bak Droeneuh, ya Allah. Geuseuôt malaikat, enti ka treuk. Le that manusia meunan. Ya. Nyan, meunan sidroe ureuëng pula japli, tanyoe bidie kon nyambut kan? Rata-rata, teumasuk ureuëng peugah haba. Tomat lôn tu'oh pula, japli tu'oh pula. Bèk neupike lagèe nyan lahé laju ateueh podium kan? Kali akoh-koh naleueng jijeuem kan? Hadirin yang berbahagia, teuka lagak, lagak that japli droeneuh. Alhamdulillah, sementara nyoe meunoe geubri lé Allah. Talakée doa beugöt, beumeuteumé raseuki, aneuk miet jak beuet, aneuk miet jak sikula, keubutuhan. Bèk meugeusé ba. Bèk ban tapeugah ladôm meuteukabô. Lagak that japli ba. Ata bang peutanyong lé. Pajan nyang hana gèt man. Nyang keujeuet kah meunyan mé boh kruet. Brat minyak nyan. Ibloe keu meunyan, ibloe boh kruet, ibloe jak putéh, jijak lagèe nyang jijak. Untuk kalon jijak u rumoh. Bibi jak meunan. Ho ka jak. Jak meurunoe keu bancara peukeureuting ôn japli. Nyang ipeuingat geutanyoe, hanjeuet teuka-bo. Mandum, apakah dia petani, apakah dia pegawai, apakah dia orang kaya, peue gobnyan teungku, nyang bèk neupeugah hana rôh teungku tu. Kamoe teungku, hanjeuet teuka-bo. Sifeuet teuka-bo dan berhak dimiliki oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyang jeuet sombong cuman Allah, laén hanjeuet. Pakon jeuet sombong Allah, mandum ata Allah. Coba-coba sombong, meumasalah teungku meutuah. Bèk neusang-sang ka meurasa nyoe ka paih, nyoe ka le beulanja, nyoe ka hebat sang-sang taudép. Gohlom teungku. Hana kaya geutanyoe. Kaya that Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watèe meurasa kaya Nabi Sulaiman bak saboh watèe, geukheun bak Allah, "Ya Allah, neubi keu lôn sigoe keuseumpatan, lôn meuheuet that keuneuk bi raseuki awak nyoe." Soe keuneuk bi raseuki? Ubena makhluk Droeneuh keuneuk bi raseuki lé lôn sigoe. Oh, ha, ék Sulaiman, ék, ya Allah. Meunurot lôn kalon-kalon hareuta, ék sang. Han ék, hai Sulaiman meutuah. Ék, ya Allah, neubi sigoe, sigoe jeuet mantong bèk leubeh. Oh, ka jeuet. Meugeutumpôk lé raseuki makanan lé Nabi Sulaiman cukôp jai teungku meutuah. Ubena makanan ka abéh sapat duek luwah that-that. Ubena tanoh lapang nyan ka peunoh ngon makanan-makanan mandum. Watée ka siab geutanyong lé Allah, "Ka siab Sulaiman?" "Ka siab, ya Allah." "Soe ilée pajoh Sulaiman?" Hom soe ilée lam laôt. Teungoh dara. Saboh tok eungkôt. Itajô lé eungkôt saboh nyoe. Ubena beuna, ya Allah. Neupeuamphon desya lôn, ya Allah. Ya Allah, meutamah iéleumé lôn gara-gara nyoe. Pakriban cara cit neubri raseuki lé Droen hai po meutuwah trok bak ulat lam batée. Sidom lam lungkiek ôn, ulat lam boh kayée. Trok bak uek. Uek, uek kan? Uek, kon kuek, uek. Cangguek, aneuk abi-abi. Mamandum neubri raseuki, ya Allah. Hase geutanyoe manusia, jangan merasa hebat, jangan merasa kaya. Pernah jih Nabi Sulaiman, Teungku, sigoe geudrop sidom saboh. Geutanyong bak sidom, "Hai sidom, ikah lam sithon deb na habéh kapajoh makanan?" Jaweueb lé sidom, "Lôn sithon Sulaiman lôn pajoh makanan sebiji gandom. Lam sithon habéh lôn pajoh makanan sebiji gandom." Ka jeuet. Geucok teuh sidom saboh, geupasoe lam kaca. Ha? Geutôb, geupeuduek gandom sineuk lagée peugah lé sidom. Tempo sithon geubuka. Watée ka trok sithon, hadirin berbahagia, geubuka kaca nyan. Geukalon sidom mantong udeb, gandom dipajoh lé sidom siblah, kon sineuk. Geukheun lé Nabi Sulaiman, "Peue cit kapeugah sineuk kapajoh?"